Tidak ada lagi. Ya. Bagaimana kita, siapa tahu kita Akkatani ri makkanrena api ri laleng mpanua, majeppu UPTD Kebakaran Dinas PU wanuanna Parepare, palebbang sosialisasi passala cara-cara wedding lesseri abalae ritu. Naiya sosialisasie ipalebbang ri Baruga Peduli, Kelurahan Lemoe, Kecamatan Bacukiki, wanuanna Parepare, ri siare-are esso pura laloe. Napoada Kepala UPTD Pemadam Kebakaran, alena Andi Masyur, narekko pangkaukengnge iyanaritu sala seddi akkuragangeng ninni ri makkanrena apie ri laleng mpanua. Daerah rawan kebakaran itu yang terlalu banyak lahan gambutnya, terutama di Kecamatan Soreang. Ya. Itu banyak sekali kebakaran alang-alang atau lahan gambut. Makanya itu sosialisasi ini kita mengingatkan kepada semua warga agar supaya mengantisipasi bila mana terjadi kebakaran alang-alang atau lahan gambut. Saliwenna palebbang sosialisasi, UPTD Pemadam Kebakaran mebbu sure-sure papparingerrang, iyana ipalettukeng ri tungke-tungke masigi ri esso Juma ri laleng mpanua. Tim Pare TV, mapparappalau ri sese lebbiretta.